malu tato waso maole ale to tutu mawa fo I se famtalanga ai ave ia le leo le pepe e fa fe loa I matoyo folo fatu I le pai la fa nga ruenga totofi le tu o leo se sao I mota nei te nane foi lea e al pai e tato malo fa la lungia mai la tu o va la ulia ia susu mai ama tala mai ao I le maota ia po ele sa e pe ona fa manatu nai no na se lau tu sanga ile mai tau nei tu la tai ao ia o leo wa pai pule le maota le tui manua e pe ona lea fa mtalanga o le maota na maape ai tau finga le motu sa e manatu e fa pena se la ngona le nei tai ao ile felanu la nuai o le lau mua avele ma faino fa pe atu ia tu lau le sa o tua sinave mauru matotua o le lau mua o le puata unofo o le lau mua o tama matene o le lau malili o le lau mua o le toa ula o le lau mua o tama matene o le maunga vaya fa talo fatu le sunga le pule aonga ma le ainga fai aonga fa pefo I le lau mua te nane I lea o paia le nofo a prestena ese mai le lalolangi atoa ia u mafai o na tawamba meina ia le fa mo se lau tau sanga o avele ai ele manatu o le atato wanga isa o le tato por kalambe o le tatalaina o le fale sa mo sina le avele e pe o na yailo na fatu langana I le taia o le nei o le nei fo yaso lo na lua ia o le fa manatuina o le se lau tau sanga o le nei kolisi ma e fifia le nganga o le ua tato fatasi ia ma le susunga I le profesa ia po le susunga foi I le pule aonga po le ulua aonga o le kolisi fa feifeau I malua ia o se sui foi ma o se tamatuai o le nei lau mua le sunga le profesa ia vaitusi no fuainga ia o ia le awhaia le tatalo amata e tala ina ile tatou whamoe le so lea e wala watuai ma le nganga whalalo e le sunga le whawhengainga ia fio mai mo le tatou tapo inga mata. O lea ua mai o na pai o le whanua whamoe o le leaso. E whatala whatu I le swafa manu malo Yesu Keriso le ao le kalesia. We greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Let us pray for the Holy Spirit. Poto mai le nei whamoe a mataina I le talaina o le ofo ina atu o le maota na tāpena ina a wale whamoe o le ao tau ina o whanau fai mai o lo tunu I Avele nei. Ai le fai ona mātou fai se mea. E au noa ma le whatasi mai o lo wanganga. Tau tō lua lo mātou whamoe mai. E manu iai. Heavenly Father, we humbly seek the presence of your Holy Spirit to guide us in our worship, to make sure we worship you in truth and honesty. In Jesus' name we pray. Amen. O te manatua le whauponga lo tusia I le tusia e peri le whenga I fau. Whai mai le manatu. E tā ua le whale. E tā ua le tangata e whao ngaina le whale. Ai sili e ona tā ua le atua. Na sao nia me oma. O se langona le manatu e tā whai e le tātou whamoe mai le nei afiafi. The house is important. The person who uses the house is also important. But most important of all is God who created everything for us. On mele te tauele I inga o le atua, wai le se mea tātou te mawhaia. Pe au noa ma le atua, na ia whaia le tangata, whaia fo I ma le whale, ina ia whaao ngā ina le lei, mo le wha moe na ia le lei le tangata, e tusa ma le finangalo le atua. Si o tātou te tau. Le atua pa I ai, e mamalu, e siri ese e lau afio. A wao lau afio na whaia me oma, o le tangata ma le mea e nofo ai.
au le mea te tau ona mātou whaia ina iau mātou I loa. Ona whao ngā ina ia mea. E tusa ma laufi na ngalo. Ina iau mātou wola ai. Ile lalo langi nei. O le wha moe moe o le poto poto mai le nei aso. E le ngata o le wha mana tuina o le se lautau sanga o Avele. Ai wha pe foi le nei maota. Mātou te ofo I nato. I laua fio. Ina ia mātou whao ngā ina te tau. A wale au tau ina o whanau whai mai ale atunu. Ina ia whaua wina pēr le wha moe le le, wha moe moe le le o Avele. Awane I ngano le atua. E ala I tiute ma whaiva e tofi ailo lātou soifua wha wau le lumanai. So ani mai lau wa fio I wha moe moe o le nei aso ai meso le nei vai aso. Wha taunu ina mea uma. Fo I atu mea uma I le wha sili sili ina o lauvi inga e wha mabau. Ia la mātou ki talo lea lea li e. Ai ai nio mātou si sea mani a leo o Avele ta penanga o nei wha moe moe. A lofa mwha maa ngalo ia te mātou. Tō topa ia o ke riso. Wala tuai la mātou ki talo. Tō mau mai ai o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau le lalo langi atoa. Le manuia ma le while mua lau o fio le tua le tamā le alo male a ngākwa ia. Le I masa umai o I le whaavavau lava. Amen. Te manatu o lea ua mua le aso le malama le au le whale ulu. Pe ia upu le tui whawhau o Samoa. Ia na manatu lea le a whanga solo le tātou po kalame. Lau sunga I le li profesa po lau sunga le li pule o polisi whawhai au I malua. Moli atu le whawhai mo renei taimi. Ai manatu se taimi o luma. Ia ona toi o atu leo se langono na tumi komiti. E whaatatau I lau vaenga le tau a renei fo yaso. Mo le te talo whamanuia o le tātou maota nei. O leisi vaenga o le tātou po kalame o lela o tina le lipine. Ma o te wala au atu ma le whaaloalo. I le tātou malo whaaloalongia. Ia o ia ua filifilia. E nā te o tina le lipine o le tātou whale Samoa. His Excellency Tom Masters. Ia o ia lea ua filifilia e le tātou komiti ma le ramua. Ia nā te o tina le lipine wala watu ma le whaaloalo. Ia ina ia fio maila ua fionga I le menei. Ia ua fo I le whātau nui no le vaenga tāu o le tātou Paul Kalame. Awa ngai mai ia le a fionga ia Tom Masters. Ia e o te taitonu e tāua fo I le so mai le titi. I le atou e mawhai o na so mai e mori mawina. Ia le whamoe nei tai ao. Mo I le atou e maralosi. Ia whai e mo I le atou e vai. Ia tāli mau mai nā ia tātou whare. A mai a ona o tina le lipine o le whamoe tai ao nei. Ia ona tuinatu le o le se fulu minute. Ia tātou malo whaalaalongia. Ia manisi fo I e mawhai o na saofia I tonu le tātou maota nei. Lātou te asia ai. Ia ma mai moina fo I ma moli mawina. Ia le ngā ruenga le sunga le aia ngā yotupu. Ma le aia sa malama. Le ngā taileo le tāpua inga le menai tāua. Ia ua tu ai le whailai le so. Ia ma ua tu ai le maota o sina le Avele. Ia e pei o na tuni matai mai le fia o tausanga. Ia ma le tele o aso. Ia via le tua o le ua whātau nuina ma le manuia le whamoi moi. A maia ia le vaenga lea, ia ona tātou toianga atu loa lea I le tui sifo. Ia o ina e whātau nuina umai a tātou po kalame mo le so. Ia ato e fo I manisi vaenga mai le komiti. Ia mo le whaawawina o le tātou celebration I le nei fo I vai aso atoa. Mo le whamoe moe se lautau sanga o Avele. Mo le silifia e le au walaulia, ia malmamalo Samoa, wa fia I nei. O le fionga I le sui o le tupo pe tālea, ma I le malo rautonga, ia o ia o se tama tuai a le tātou wa onga nei, ia ma ia o se tama o le laumua.
Before I do the honors of cutting the ribbon and declaring our new Avele open, it is my great honor to be here. First of all, to attend the 100th anniversary of our school, my old school, and to thank the committee. I'd like to thank the committee, the anniversary committee, for a job well done. And I also greet everybody else, all the families that's come together today to support us, the old boys of Avele, celebrate this milestone, the 100 years of the existence of our school. I entered this college in 1960 for a 3-year stint, and I was interviewed this morning by one of your television stations. And she asked me, what are my thoughts about my time here? I can honestly say that I don't mind repeating that part of my life. There's so much memories. There's so much memories. When I entered the grounds yesterday, I felt the spirit of my peers who had gone before me. I felt the spirit of the love that I found when I entered these grounds in 1960. And I felt the weight that was upon my heart when I left at the end of 1962. I stand here to say to my brothers who passed on, thank you very much for being friends, brothers, and it's a great honor for me today to cut the ribbon to open this place. When I entered this college, there was an old building here, there was a Avele here, but the Avele was covered with low fala. Today I see a different type of cover, but I think the purpose for it is no difference. I can see a lot of functions being held in this place. I can see the college making money from this place, renting the place out for winnings and whatever else is there that could come this way. But once again, to the old boys of Avele, thank you very much. And to the new children, new kids of Avele, please carry on the beautiful legacy of this place. Thank you. It is my great honor now to cut the ribbon, thus opening Centennial Avele. Alubatai kirana. Ya basta patati ole wote ni nipinde. Kama nayo ile moto sina la mbele. Ya, yo voy a tratar malo maravilla. As is hier about the name and God with the name.
lomba kumne waisa yo. Mais fácil. Vai ter. Em mổ à? Kasi alala lang ako. Isis mo sa mo resilient mail ko sa mo. Ja, mooi. Beer ba ito lang? Kasama best want you guys to meet the man himself. MC Snoop Double O, Double G. Kung kasama mo kasi kami
Sunga po niu fa mole se e fa so tai mai tu anel fale ie fingal malie se tau au mai ki o potu le pito yuta se e fa o ngal termine ona le o lava tato lau sunga po niu
talo fatu le nei tula tatu proclame mapumai ai falnei patalo fatu foi ia I pai o kolise sese pe ona malaulia ia malautongia mo nei aso malfamo moi ia mnatu ia ole a la tatu talame fa solo mo tatu proclame ia le tulanga le tatu wawa feloenga ia ole a ta pena ia il tatu kolise famol mole tato I fale I lea a kopa Samoa tala au mai I wato tato maloia ina o lunga nei tato state ia ina o tato maloe va laulia faktoa mo tato pine tauloa. May I call upon the delegation from Kukaren, please could you make yourself to this tent on this side, please. Tato ia lala mai nunga I me leo fai makioaka ia ele kai kai no ko ba kuai kala awa kukua ai se va kunai ka makua ia nga ia ku mai lo lunga sa ngai o kifo ko le lunga Avele alo falo alo ina ile au ia falo alo amalu watu pai male manu I tato town ten twai ia ele o sesi tu atunga lo fatas le olava tatu nofoa ia etuane le vanoa mo tatu malo mai fafu pe na yela mlanga mai kukali panau fa vanoa la wala pe yese malumana
Dia la no ne tato wama. Tato musika dia ala ava tato malai. Le ai foi e ti alonga luper kui magua saolo. E mapua ge ai kui magua. O le lupe sa. Awara kai au mamalu. O le pai le papa va le pai le solo. Ko ia o se alo. O fai foi ge ia ki bali e. Sa fai ga wa ia le kai au ge. Au lo ko. Mala va kau ki lo ko kai au si fai. O le whamaka kui ngor salau kausanga, ma le kala inga o le whare Samoa. Lea wa kauri e longa ainga se keke angele, nega ma le mara singa. Ma vai au ai whai au whia, au au wa la whai e ganuenga. Ue! Wau sila wama whasoso. Ai kulai, se soli alo pia kamari ma whane po. Pau mai a magu fai fo mai lai. Kau ke lau sugar kai e tau ginga. Kau kira bi yo ga kele malo. Ai kau kira kai forward ko mikir selau kau saga. Manuia le fa mo Avele la so. Aftai. Eu mau tuatu le vai no tato proclame. Tu sai o tato fasolonga.
ia o tātou to ai taunu mai stase vaenga tau o tātou proklame ia o le tutu whaina le o whailonga tau aloa o le se lau tau sanga. Ia te ale aftele mani wala watu le sunga i le taitai komiti o pine tau aloa o le se lau tau sanga ia mo lang tau laulanga ia e whapea fo i tau laulawino soafa i la tau a whamau whailonga ina ai nei se lau tau sanga ia o Avele nei tau sanga lua afe lua wha. Wala watu mai wha aloalo lau whionga taitai komiti lau tau wha wala o whionga tau mafono ke na akui o lau tau. Ia, te patalo patu pai o le malu nei, ai mali tatu malai, ia mese wa maea le tatala ina o le tatu wha le maoto sina le Avele. Ia, this is a special part. We just want to recognize achievement and support for Avele and for Samoa. Unfortunately, we can't give out a lot of these awards because there's too many of you high achievers from Avele. So the committee has just selected 30 people. Tolu se fulu ila tau o filfilia e maua ni ala tu whailonga ina ia mana ia I fo ila la tu tautua e le ngata I tono Avele ia o la tu taleni o whaalau I loa tuailing o Avele fafo. Ia o la tau na o filfilia ia o la whaiele e tātou whanga whailonga lina yaso. Yeah. The mic's off. Big ball. Yeah, big ball. Yeah. Hey, hey! Oh! Yeah, dela la kwa ko wele se be fa no kele. Yeah, ole tato whailonga vaenga mua mua. Whailonga whaiaonga. Yeah, mai se foi school leaders, friends and staff. The first one goes to yeah, olela we say tina tato whailonga le sunga le te fono I o mai ala utionga tau papa. Yeah, mai se foi tau sala polisi ya male manai al polisi o la tau awina tato whailonga nei aso. Ya mai se malpule aonga po fio mai ya le lei. Ya o whailonga mua mua ya ole sunga whaia o Palangi sunga ya David King teacher of Avele 1973 to 75
and he was one of the teachers that introduced the mathematics and science at Avele. He also attended the 50th anniversary. Please, David King, come forward. Yeah, the son of your Mike David. David King, can you run up, David, please? Ja, doe je mais wat vertellen, mo David. Het is bij longen zo ai. Sunga er niet bij onga tafu van olo. 33 years of service, also awarded for 96 in 2006. National Inter-School Boys Rugby Coach, House Warden, 96 to 2006. Next one. Sau te pili mai, le vau polo tu pai e sera. Alright, vau polo tu pai e sera. E o patasi mai a inga, la patele, ia po nalo po i Italia le pa moi moi. Yeah. Former student, teacher, vice principal, the longest serving CEO for education. Yeah, alona whaletua lea, te o ngai ala whaitele, o ia fwoi sa avea mpule o le aonga. The former principal herself. As my teacher at Form 3P. Yeah, the next one, say Yuli Powo, the late say Yuli Powo. Ja, fio mai a suia se Yuli, ja fio mai a sua. The Yuli Powo was the second Samoan principal in Avele. And also a weightlifter, gold medalist, and the rest is history. Malola Bakamalo Sua. Lesi Failonga, Sopoanga Fiti. Fiti Sopoanga, the late Fiti Sopoanga was one of the teachers here. We was a whai a honga nei te siwa lua wha.
Ia, ai leo o lo pau mai o lo na alo, ia o Centennial, a former student of Avele. Centennial on Fatama, Avele Wellington. It's Avele class of 1947. That's even for Fitu na Avele. He was the first Samoan principal of Avele, 1932. Dr. Lance Eames. Ole I foi na alo fitness, e fio me atabui. Leo aí, na una ina pa mamoi. Ja, uma boa aqui. Ja, nessa foi a homem nesse time no fã. Ja, o jornal Ja, well, esse vai na soai. Spirit of Avele and sports achievements. Vai longa, o sipili pa Avele, pa tase ai mata longa. Pato fai longa mua, wa mau e colonna pizza ale fosio. Yeah, represented Samoa and a lot of world record holders. It's not a big boy. Rolani Koko, former Manu Samoa player, a former Wellington Lions player, and an All Blacks trial, and now he's the president of Koko Melbourne. E leo lava mai Rolani o nolo whangasinga sea, ia lela talia lo nauso matua, Reverend Elder Mawhana Koko. The next one is Tau Fusi Salesa. Ia orona swafa lesa iai, tu tono o tatu polisi. Tau Fusi Salesa, Tulo, ona swafa matai. Yeah, he's a well-known Samoan rugby player. The best. First Samoan that was selected for the World Rugby 15. First coach of the Sevens that won the 93 Sevens team. And he's still looking good. He's still got here. I think if he accepted offers from secondary schools in New Zealand, he would have been the first Samoan All Black. But he declined that. Malo lava. Nice. The next one is Don Opologe. Don Opologe hier staat op de CC daar. Net op van Talena.
Weightlifter for Samoa. 21 gold medals, 14 silvers, 6 bronze. Under the guidance of Sayuri Pomo son to our Reverend Jerry. The next one, Reverend Victor Powesi. Reverend Victor Powesi, class of 1982. Reverend White as a special thinker, but now he is now and is now running the parish in Auckland. He championed a 13-day Christmas. And he was awarded the Queen's Medal in New Zealand for service to the Pacific. The last one for this category is none other than Reverend Lale Beteru. The Puyalava leader. Ya, sumaya la sunga, le toi tau whamtalaina le sunga ya Lale. Oia se, found our Puyalava and he's still going, and now it's a family affair with his children. Great talent. Great. Our next category, 6 people, Painoa Tautua, Service Award. First one goes to Professor Fui Lau Leapai as opposed to. I think this is our first Avele. He was a Dutch and head boy at Avele. And the first professor became Vice Chancellor of National University of Samoa. I don't think he's here, but his wife or daughter could be here. I don't want to have a mic. I always tell you if I'm a stone, I'll The next one, Reverend Elder Mafala Koko. Retired. Sunga Mafala Koko, yeah. We are Tamatuai. Yeah. Oh, yeah. Next one, let's start to find over the area to Pahi Pasarafa. Yeah, Melano Painoa. Let's start to find over so high. Or so I tui Eddie Tower Pin. Yeah, let's find over to IT. Yeah, the Maya Vasula Failonga de Yaso. The nice but challenge to IT. Yeah. Resi bae mo soai. Da tia mai a tau papa le malu Royce Lane. Da sama the Diva Nono, class of 1966, head boy and also Dutch of Avele. Former Manu Samoa and now lives in Queensland, also the Queensland Papa president.
Maloma, bulbul al-Bahara, Suaya, Tafafuna Ifatasi la Wese. Tafafuna Ifatasi la Wese, Yamaile Akofa Yakinani. All right, Maya, Green Service Medal, also JP in Auckland, class of 1940. Yula me hakato mai. Nasi bahago so ai, o fai longa, ang tute fa professor wa usia professional achievement award. Christina Afamasana, Suma Kamaiteoia. Christina Afamasana is a barrister and solicitor, and is the very first female CEO of the Public Trust Estates. Ma Lord Tamfai, Yo Lalo foi Sitasi o Tamatuai Avele, Yonga Sabatel. Olesi so mai ai, o e whionga I loi pong, and hera Matalasi Fata. A barrister and solicitor, and a former prosecutor, now working for the Young Commonwealth Lawyer Association. The whionga I loi pong, and the next one is Reverend Dr. Natu Kiwa. Former head boy of Avele, 1995, former secondary school teacher, senior registrar of the court, went to Piula College, and now resides in Otago, and also teaching a teaching fellow at the University of Otago for Moana Pasifika and Pastoral Theology. Malo Fafitai. The next one, Reverend Professor Waitusi Nofoenga. Principal of Malua Theological College, recently conferred with the professor title, former student of Avele. Very happy to say he's a former student of Porirua College in Wellington, the famous Porirua College. Yeah, I've Waitusi, so a professor. The next one, Dr. Nawaki Yoselani Powesi. Otago University graduate, class of 1980. Avele, now living in Mount Isa, Queensland,
15 years running his own practice, medical. Prior moving to Australia, he was working in New Zealand and rural and metropolitan areas throughout New Zealand. 4 years before now, 15 years in Australia. Keen golfer, although my golf is better than him when I'm not. Hey! Yeah, the last one for this category is none other than Dr. Letuawa Ben Matalavea. Okay, I would like to call upon the good lady of His Highness, representative of the King in the Cook Islands. Would you please make your way to the table? Let me count to 3 and we'll let Her Highness to do her job. 1, 2, 3. Yay! Yeah, happy birthday. Hip hip! Hip hip! Lega wa tatu tame fasolo, kono wali fo tatu taimi, yo vele wali famu. Kala watu ile tausala malimana yo tatu polisi, lua filotonu, lua filofa, ya mole tatu ino tatu keke, ya matutu faino tatu keke netu na lasi. Kumafani mwamua, ya ole ate hatulea, ya ila nafionga, ya malo Samoa, na fioma tulilifano walitoa sorabile lua mafale mwamua mafale lua la te hatulea ila Mafalunua la tele la fioma ile suya tupu ile atuki ta master. Mafalunton la te hatule la fioma tumatai palmia. Mafalunton la tele la fioma sui palmia le fioma ya twala te vama con fasio. Mafalano lima, la telea, il suma il fafemaima, e sa femaima il tato lotul neo uno. Suma il faifia ya professor vai tusi vai tom. Mafale soai. Te atule la firma minsta wa oma mangnu. La firma ya se una yoani. Si falo mai amole. Wesley ona so mai lersi Samoa au kilani. Papiai, Malesiva Samoa soai, my Brisbane. Maya Brisbane, you na so lemon flower.
Pafifianga mai tene o Santa Maria ia o fifilia e fai masui o aonga ale Kalesia Katoliko. Mai a Santa Maria so o Waikato a Kopa pa pe ai ia Melpone. A mai a Melpone ia ona tatu fai ulole al tatu vala ulia ia peon sauni mai ai le fifi college o lo fifilia e fai masui o aonga le maloi Samoa. A mai alna ia ona alo lolea o siva Samoa ia o tatu asosio toe peona iai USA Wellington. Ia o tatu fasalonga na ia o sauni mai tatu tamatanga. E fasisilatu fa mwemole awala ia ono poloka isa ia ono ia inisi o le tato iria o fiatua le malai nei fa mwemole se fala lawane le awala tolu fa tolu tasi fa ta vale tolu fa tolu tasi fa ma le lua fitu o tolu ono lua fitu o tolu ono fa mwemole se fa avnoa ane le awala ia ono fiatua i lato fata se ma ta vale lua vale fata silima lua valufata silima ia mahai lax fa o ivavalu fa o ivavalu se fa mole se kilia al tato awala ia ona tolu o tolu fa lua fa mole ia se kilia al tato awala. DJs ka kopese ia anga mai pa tapena mai pa tenel papa ia mulan fa fifianga netu la las. Yeah. Maika watu leo wa anga maile suyo kolisho kupata Girls College ya installing tato fa na fiafi ya pole tena gutausi Avele mawai falitua ya la ufanga luengo lo sa utawina ile Avele Eusi la to mai mo ma la to si sila just ole yalu teno le papa ila na fa fianga ile ne yaso manatu mo no mato wo falofa fa fede watu ile paia mo volumo wo sao sino le Avele nei en manatu le wai manu fai wa safa tu pausi mamsina diela ole la uloa ne yaso ile pule fa se fua le tua wa fuayo na siwa teretene le liva ono le fa moe wa tanu fa tu lo watu teno le papa paia ma wolunga wa sanei fa tu lo watu le fiomayo le paio le valaulia le fiomayo lo fionga te telefono le lo wa fono o le socio tama mateni tuaio le polisi o Avele Patulo le fiomaio lo fionga le lipule le paio la inga faiaonga pa pea le langua o tama matenya onga o polisi o Avele
Manatu lava o Samoa o poto. O ainga manatu tama mo latu ainga. Leo songa tu mumpule tua mala tawa inga le tai ma le va o fonti le tapo inga mau. Ya sua ma le vai fanua fo mai tulangi sa o le misale au mua. Le manua telo le niu de sa lua. Ma le la au na mtasi pa ia wo fanga poto si na le vede nei. Ar fa malolo mai o le sunga i le tamai tai pule. O le ainga fa ia onga ma le lau mua o teino le papa e fai me le fatu. Fai masui o le sunga le whaatonu o le komiti o aonga le kalesia e whakasa. Lata waonga uma se fai se sawa wa avele mono na sirau tausanga i le sou. Mato whapea lea, whawhetai avele. Whawhetai wa susu e lo wha malama mai e toe tepa mai lau whianginga na tausi mai ana mua o le toe tausia rene yasu. Ia, tawai no mato whailu, sa mato mea lofa whatau wa. Whili pe lau whanawao, tawai na manatua nei papauta. Ile ne yasu ma lo wha mui mui. Ai, nei sato pati. Ngā rue na tau lima le whanau. O le tāleni ma le hawa. Ua tui ai o le atua. A le ati pau niu sa mātou sa ili le waa o fonti le langi tua iwa. Le wa mai se i wha mausari ai lau launga avele. Ai lava. Lua so mātou leo. Ua nā o le tolu afe tā la. E tu atu i o tau au. E awanga li mai ni aso ma whamui mui. Ia manatu. O lea na alo teina papa i lana whawhiwhiango ni yasu. Ia whale langona mātou te whanunu yatu. Lau whionga le pula o tau samango ni yasu. Ia pe lava o na maua ni nitai au. Whawhitai lea tua nā tau te maramalama o teina papa na saidi e wharitua o whaiwhiau. Maari e lava. Whawhitai fōt. Ia o te lo fōt. O lea fo eina tama avele ena nofo i teina pauta. Ia lava. Se taimin mumuli ani. O na tau arunga lea na mātou kamoi moi. Toi pā ua leo le aunga noftu mau tonu sa moa atoa. Ina wata tala lo noftu mau. Toi pā ua leo noftu mau le toi. Le lea pa ia la walaulia alo maia. A pauta lo la whawhikia. Hei, hei! Ya, ruia, teina papai. Atam sa linga ni so. Amasam sawia. Mas pati leo kala mai pa kikela.
Mai e tātou solo luma.
Avele ya pauta na o pamakamau. Aropa kai. Ia le paiai Avele o se taumafainga le na akolisi o tene pauta waru whamu moe le niasi. Ia e pei lava no mātou whanu no iatu i le amtanga. Ia lava, ngā sea lava e tau whanoi nai mai. E fia suia le misiruki ka ngā lesa. Ia le ala nā mātou talo atu man loto maunalo. Mātou tawalunga mātou te wala au whalolo atu. Uau lo ngā whailerangi. Ina ua whaewa o lupe whalele. O le ngā terne e kalesia. E a so se e kalesia. Lelea mātou te wala au whalolo atu ai. Sio mātou ta maa whale nganga. O le whailau tusi au au ne e kalesia. Ia whapea foi ia ta maa ne e kalesia. Ia mai lātou uma. Ua au o lātou ngawhar korisa pauta. Su mai mtala mai au. A whapea foi na whaisau tele pauta e toi tiai. O lau ex lea su mai. O lau wanoa le leo. Lo wanoa ne. Ia tātou te whiawhia no mātou tau mawai lea. Me lea, o sunga ti tei. Mātou te walunga o iono mātou oi le mana nganga whaalwalo. Ia, rei, au whawhitianga mulmuli. Ia mai tato mai paitere Avele mo sao mai tai mo se pata a mo mo Avele so
Manatu lau sunga i le uluaonga, whapefo i le ainga whiaonga, ma le lau mo tele i pauta, ia ia le nganga i tele ani tātou tala e whiwhai le so, ia pete iane o lo tamu whai e tutuli a la wa pū, ia le mea le manatu ai, ia le a whawhai ngō fies whamtalanga Avele. Mori atu le nganga whaftai tele o le lipule ma le kolisio Avele le ngata i lea, ia o asosi o tamatuai a Avele le laulangi atoa, ia mo lo tōtali whaaralo, mo lo tōtali wala au, ia o mafuai, o na si mai le tō whalasi ngai le so, ia lea o whailo tō sao, i le se lau tau sanga o Avele e whape nei. La whai mea lofa le kolisi, o lo tō pāsese nei ngā tai pauta e awhe tā la. O iai ma lau tō tau maftanga e awhe tā la. Ia, a le mea lofa le nei e kolisio Avele, ia e tusa e fōi ma lau tali whālolo mai e lua awhe tā la, a taitele mo le tātou maftanga i le so, ia manuia ko e whalau atu, ia e sāolo tali mawai, ia mai se fōi le tātou lamua i pauta. A maru atua, misi lau whamtalanga e mai tau atu o le fōi sa whatasi mai le whatonu sili, ia o aonga le ka le sia, a tonga ke usiano i Samoa, ia malo whaftai mo le whatasi mai i le whamnatuina o le nei aso whiawhia o Avele. Au ta pena mai ia le siwa Samoa a Copa America Samoa, e ei nei vaenga nei o lo tō whoai o tauni maina, ia le lei o lo whaongaina le awanolea, ia o ta pena mai America Samoa whamulmole. Nisi nei o vaenga o lo tūsia le ngana whapretania, whapenei, happy anniversary Avele College. Congratulations on your 100 years celebration in loving memory of our father, the late Reverend Faulalo Ngata Sangapo Teli, former student, possibly from 1931, former maths teacher and resident Whaifeau, left in 1968 to be the Whaifeau in Abia e Whakasa until he passed in October 1982 from his student, Seataata Faulalo Tietia, Maaya Sepi Faulalo Sangapo Tele, Tawili Alice Faulalo, Stanberg, Aotearoa Faulalo Frey, El Afeta La Tumealofa Fatai. Nisine Waengo to Alfoai, Tilele Aya e Lua Feta La, Misa Navy Collins e Lua Selauta La, Rosita e Sarah e Lima Salau Ta'ala, e Whakasha Whanga e Tō Salau Ta'ala, Maria le Seme e Saya e Lua Salau Ta'ala, Leota Valma Ngā Luau, Lima Salau Ta'ala, o disi nei o sui, o tamaitai sa whai a onga i korisio Avele, na to foi leo tango fui mono e Lua Salau Ta'ala, Reverend Boasa Toi Vau, Marifaritua e Lua Salau Ta'ala, Reverend Augusto Taumate e Afe Ta'ala, Lo Falealo, Mikaele, Tofete, Lima Salau Ta'ala, Sam Sopuanga, Top Salau Ta'ala, Tangaloa Ale for Science Beta, Mlanga Faolo, Lima Salau Ta'ala, and from Sanga Fatua Ili, Afe Ta'ala, Ole Sibam, Aila Tosa, Maufai Longa Ila So, E Tolu Afe Fa Selau, Valus Fulu Ta'ala, Tupe Samoa, Tupe New Zealand, Selau Fulu Ta'ala. O le Fema Vai Colone family, Lua Fetala, a Copa Melbourne, Lua Fetala, Seyuli Paul Ward family from 400 years of Avele College, Lua Fetala, and for Avele College, Afetala. Yamasto Patpati Mutato of Life after Telelava. America Sama, ya, Anai Malo Mutato Favifian Family. Rele, Langai Manu Litay, Timanatu Aule Toe. Tautala I paio nei aso mata mo fie sa lau tau sanga o tātou. Aonga. Ai whai alo leo e whai masui o le a Copa mai Amerika Samoa. Sua le mako presidente, ina manu malo lo ia whanurua. O le mato sui presidente ia sunga toina ia fiti ma mea. O le toina te tupe no mato whamoimoe ia fo wale asiat. O le mato te tupe. O le mato whanau tusi anaya.
Atasia, whai alo leo whai masui o le wha mai moe. La mātou talaina e uia, e eina i mātou mamā, so le se iei fwoi sina au woda i nei vaenga mai Amerika Samoa. Ia ala lea whai. Ia o te pole vui. Ai, whapea. Maua pa a tolu, sumai tatu whamoe luma. Umai luma tatu a kopa. Sumai loa ole a matan mātou whamoe moe le so. E lea watua umani a mātou mea wā kai au foi po les po das frele koe vai foi les mea koe a maka foi tuila. Bai manele wa le lope ta. Lea la le watua uma. Ta kou foi a watu wha Amerika. Ala a watu wha Samoa langa leka uke Samoa. Ia. Lua afe wa kawa eni mako siva. Whamoe moe. Lua afe. La me se pese manga yali. Chona imu. Ia, pamasa soia ro tō moi. Pai ele, tātou sosi mai Amerika Samoa. Ia o whapipia ia. Kopa Amerika Samoa, ia, na pena mai tua. Polisi o Avele, polisi le kalisia meditisi. Awangi la fua se kuka Amerika. Para kumbe polu wa. Pai ele o asa tau mautanga ia se mai no wao. Sosia la Copa Amerika Samoa e mo loto saure aso amriele tua au tapena mai le whawhiwhia polisi o Avele polisi nei o Hawaii o mwhai o na tauaoina le tātou lablau mo le tau sirifia nganga olo sikoli palale e lua se lau tā la Team 83 e tolu wafe tā la Minus Supermarket e lima se lau tā la whaftai Hawaii. Wesley College, angai me lomo lo tu sao.
Tala o male hava male wha ala. E ei tali tolunga. Bo tanto ia I mo ongo tau tai o le wasa. Na nau lava e taili stos tau whaanu. Se pale o tau tai. Le anga o onga ata sori ata o le pule malama. Ia O ielo mantu tali tolunga. O lava la unga pautu. Pai mo matou sa. ia Tawano fa ai loa. O tol tonu la wala. ai O le fifila nga lau paanga tua oi. O papau tam sedwers. La nga o tene tira pasi so oi e batu dia yo e rata mau siao. Al kolisi wesele. Are u wesele. E u ya Avele. A turi ya tuo ya Avele. E u wesele. Le wo sa o e pa pie ni aso. Usi la usi sidem la mai mo. o marie ia amasa so ia
sa pat. Saya tahu saya mana.
Alo pastai bisa topat na uli ang koy pa manatua. Natu foi, ele pai ngopie sao ele o lata mai boxa. Asia lava. Se me alo mo tau awa tai o ngare kalesia ka ton sili. Mas se foi sunga le lipule tam tuai rikolis. Mele la moli atu kimbusalea. Aftai tolua petala. Marueo taulanga soipua. Male toto le nei kalesia. Ia mo uso e kalesia. E fia fa lava se me alofa ale kolis. E pai ngata Avele e tua mai ai. E lei pa moe moe. Manuia ni aso. Alola ka
Avele, malo fatai. Ya tu besa tu bati fatai tele lava. Mana tu nei tu la. Ele shananga omi fani wala le tato martanga le so. La suma le fama. Ole Galicia, Ateleone, nella mua funga. Ai manatu lava per feato le temi usola, io le tamu fai lava ina ia tuntuni ala va po. Io ono mai tawatu fai si umi le tata wasa mele, na ono fa beatu. Pa te tele lava e faululunga o tato kolisi le la mua funga, por la mua wesele, e mo lo to sauta ua. Mo le fa mo Avele nga telea fa te tele lava no lo tali fa lo ma lo tali va la e ala ila ma to fa tala ula tu e fa penei ya wa sa dia fo ye kolisi ma le la mo nei le nga telea yo tamo tuai re la manili per foto lo fo e o lo to pa se le ya fe tala le ngolua lo leo e o lo ye ma lo to tamo tanga e a fe tala. E an faiule se faktalanga e ana ile melofa kolisi o Avele mo le la mua e ai lua afe tala ia o le matou talo e a taitai atu loutou soifua ia i malai fonga ia o loutou malai tou titau ai te lava ina manatua ele ai ele whangalo ina o tou e Avele pe ana whai atu le teni usola ele ai ele whapewa le tele atu di whamtalanga ia ono listu langa aena ono fietau atu a te taritonu taru lau a onga ina i Avele ia te taritonu e whapena foi tu atu ia ele iai lava se taimi ua whale tonu ai pe ngā se ai le wau Avele ma le kolisi o se leo le melea whaftaitele lava mo le whawhiwhianga ia malia le tui tari watu